Hais lus nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, zoo sab rov qab tau tuaj ntsib mej nyob rau saum huab saum cua saum kuv tshooj YouTube ntawm no thiab. Ua ntej dhau lug no ces kuv kuj tis kuv tshooj YouTube no tas txhob tis Sab Qab Channel TV no, tab sis hnub no kuv yuav muab hloov tas tis Saib Hmoob Lub Neej, tis Saib Hmoob Lub Neej Channel TV no na. Mas kuv muab hloov li no rau qhov tshooj YouTube no ces twb yog kuv yuav ntawm kuv ib tug phooj ywg lug xwb, ces kuv yuav muab tis lub tas tis Saib Hmoob Lub Neej Channel TV yog. Ces hnub no lossis lub sij hawm no ces kuv coj mej lug saib txug ib tug tshuaj, kws yog tus uas tshuaj kuab twg hnyuv, mas neeg pheej, peb cov Hmoob uas nyob ib toj sab mas peb pheej muab coj lug noj es tuag no yog. Ces kuv kuj qha lawm tas yog tus paub siv ces yeej paab tau thaum kws peb muaj mob ntawm sab peb sab nqaij tawv, tab sis yog peb tsis paub siv ces peb noj mus ces peb yuav tuag no yog. Ces kuv hais tus tshuaj ntawd saib siv mus yam mob dab tsi, mej mloog kom tag. Ces dhau qhov no mus tom kws mej mloog tus tshuaj no tag ces kuv yuav qha txug tus tshuaj uas yuav noj tus tshuaj ntawd los yuav muab tus tshuaj tsi lug daws. Kuv qha ob tug, ob tug, ces muab tus tshuaj kuab twg hnyuv tso ua ntej. Tag ces txug tus tshuaj thib ib kws yog noj tus tshuaj kuab twg hnyuv muab tus tshuaj ntawd lug daws. Tag ces txug tus thib ob muab noj tshuaj kuab twg hnyuv muab tus tshuaj ntawd lug daws na yog. Mej soj saib kom mus tag mej txhaj le pum cov tshuaj ntawd. Yog leej twg pum txug qhov no lawm paab chia sẻ mus rau cov phooj ywg txhua tus na. Chia sẻ mus rau cov phooj ywg txhua tus kws peb cov Hmoob uas nyob toj sab es cov tub ntxhais uas sib hlub tsis sib tau noj tshuaj tuag, noj kuab twg hnyuv tuag. Ces muaj qee qhov no ces mej nyob deb deb tsev tshuaj tsev kua mob ces yog tsev tshuaj tsev kua mob ces mus ces puab yuav txhuav hauv yus lub cev kom cov tshuaj ntawd tawm tag puab mam li rov qab tsij dej rau yus xwb kom yus muaj zug xwb no yog. Mas qhov kws kuv siv qhov no no mas yog qhov uas haus mus cov tshuaj nyob hauv koj lub plab los nws yeej xaam lawm. Kom leej twg pum no los chia sẻ kiag cov no mus rau peb cov Hmoob nyob toj sab es cov tub ntxhais sib hlub tsis sib tau es yuav mus noj yeeb noj tshuaj, noj tshuaj tuag, muaj tej kev chim sab lauj, noj tshuaj tuag na. Mas feem ntau mas cov kws noj tshuaj no mas cov peb cov txiv tsev mas lub sij hawm kws noj tshuaj no mas peb cov txiv tsev tsis tshua nyob tsev os, mas feem ntau cov nam tsev yog cov nyob tsev ntau no ces thaum ntawd ces puab yuav phaaj mus hauj maum lossis mus tsev tshuaj los puab phaaj tsis taus li, puab yuav ntaus lub tswv yim twg los puab ntaus tsis tau li. Mej muab cov no chia sẻ mus rau sawv daws, vim kuv pum tau tas peb cov Hmoob tseem npob noj nyob rau toj sab, muaj tej tug ces txom txom nyem li yuav mus thov leej twg paab qhov tshuaj los yuav yog nyiaj txag ntej xwb no. Hnub no mas zoo li ntawd no mas kuv txhaj tas yog li ntawd mas kuv twb pum tau tas ua li ntawd mas yuav tsum muab cov tshuaj no los qha rau peb thiab, es peb coj lug paab cov kws tab tom noj tshuaj ntawd. Yog tas tsis muaj los xam, muaj los peb siv cov tshuaj ntawd coj lug daws cov tshuaj ntawd thiab no yog. Yog tas yog peb qhov twg los peb coj mus rau tsev tshuaj tsev kua mob xwb yuav yog peb paub tas tus neeg ntawd nyuam qhuav noj lossis tus neeg ntawd tseem mus tau lossis cov tsev tshuaj ntawd nyob ti no. Yog tas peb paub tas tus neeg ntawd twb tsaus muag lawm, qhov muag twb tsis pum kev lawm, ces peb yuav tsum siv tus tshuaj ntawd coj lug paab na. Kuv tso txuas ntxiv no mus tom ntej peb saib tau. Kuv tuaj mus yog ces kuv tus no ces pum ib tug no xwb, peb teb chaws no kuj muaj thiab muaj tsawg zog ne. Ces tus no mej yeej paub tshuaj dab tsi yom? Tus no ces yog tus tshuaj kuab twg hnyuv ne. Tus no ces yog tus tshuaj kuab twg hnyuv. Tus no tus uas neeg pheej noj, noj tsis tuag na. Tus no ces noj tsis tuag tab sis nws zoo yam tshuaj thiab. Tus no yog tas koj mob qus ntawm tej koj nruab nrog cev lossis mob rwj lossis mob rau koj lub tsev tub li uas Nyab Laj has tas mob u nang nyob rau koj lub cev tsev tub tej no ces muab tus no coj qhwv na. Mob plab dha muab tus no coj los qhwv kuj tsheej, tab sis mas noj tsis tau na, tus no noj tsis tau. Mas yog cov kws noj lawm no ces yuav nrhav yam tshuaj tsis daws. Ces mej kuj saib na, saib kuv yeej yuav qha tus tshuaj daws txuas ntxiv ib plag no rau peb tas thaum uas cov noj tus tshuaj no los yuav yam tshuaj tsis daws. Yog leej twg pum thiab paub no los paab cia sem zaj no mus rau thoob plaws rau peb cov Hmoob nyob rau yav toj siab uas nyiam nyiam noj tus tshuaj no na. Thaum uas ib nyuag nyuaj sab ib nyuag khuv sab zog ces yuav mus de tus tshuaj no noj yom. Tus tshuaj no ces tus tshuaj tas tshuaj kuab twg hnyuv. No mas tus tshuaj kuab twg hnyuv. Tus no mas nws tsheej ntau yam tshuaj. Peb hnub no ces kuv tsis tshua xis neej thiab ces hais lus los kuj suab hloov thiab, los kuj nqug nqug thiab yog. Tus no ces noj tsis tuag na. Peb cov tub ntxhais kib muaj kev nyuaj sab xws li uas sib hlub tsis sib tau lauj, nam txiv cem lauj, ua ub no ces yuav mus noj tshuaj ces tseem yuav noj cov no xwb. Cov no mas yooj yim cawm os, ces pem yam mas khwv cawm tab sis cov no mas yooj yim cawm na. Tab sis xws li kuv tau hnov dhau lus muaj ib tug phooj ywg kws nyob rau sab teb chaws Amelikas mas nws yog, yog koj tus deb na, muab tus kwv tw txav deb li. Yog noj cov no tag ces mus haus cawv ces yuav paab tau no tab sis mas kuv no na, yog leej twg tsis paub noj tus no tag mas haus cawv mas khwv cawm tshaaj plawg na, qee zaug twb cawm tsis tau na. Yog tas tsis haus cawv no mas thaij li cawm tau. Yog tus phooj ywg tas mej noj yog tshuaj kuab twm nyuj no tag mas mej rov mus haus cawv lug daws no mas kuv hais rau mej tas cawv daws tsis tau tus tshuaj no na. Yog tseem haus cawv rov qaab mus ntxiv thiab mas tuag xwb xwb, tuag 100 feem pua xwb ne. Yog tsis mus hauj muam txhuav mas tuag 100 feem pua xwb. Tab sis yog tus twg noj cov tshuaj no los tsis tau haus cawv tsis tau haus npias no mas siv tus tshuaj uas kuv yuav qha daws tus no rau peb no mas nws yeej tau 100 feem pua na. Mas kuv tsuas lug tham tso tseg no xwb, nco nco tas tus no tsheej tshuaj mob rwj, mob qus, mob tsev tub mas, mob tsev tub mas tsis yog tas haus na. Yog cov kws u na no zoo li kws koj lub tsev tub mob qus nyob rau hauv no mas coj lug qhwv ntawm lub plaab na, tsis tau haus na. Ncu ntsoov li ntawd, yog mej yog mob qus no mas mob qhov twg los mej yeej qhwv kiag tau lub qus, mej muab coj lug tsoo, coj lug ci rau qhov cub suv so ntuag ib me ntsis cawv rau ces mej muab qhwv ces nws yeej yuav zoo xwb xwb li. Cov no kuv yeej paub tas siv li ntawd tab sis mas yog noj mas kuv yeej hais rau mej tas noj mas tuag 100 feem pua xwb yog tsis paub tshuaj cawm no. Kuv tsuas tham tso tseg no xwb, mej soj ntsuam na. Kuv yuav txuas qhov no lawm tod mus rau cov tshuaj kws noj tus tshuaj no daws lawm, noj tus tshuaj no yuav yaam tshuaj tsis daws na. Soj ntsuam txuas ntxiv tom no. Nim no ces kuv tuaj mus hlais cov qos, ces kuv pum tau tas, kuv pum tau tas peb muaj ib txha Hmoob kws nyob rau yav toj sab peb tsis paub tshuaj no yog, ces yog cov paub los lawv kuj xaav yuav nyiaj thiab xaav yuav ub yuav no, es lawv thiaj li mam paab rau peb tug neeg. Muaj qee zaug ces lawv kuj khib xaav kom peb tug neeg ua ntawd tuag mus. Ces hnub no no ces kuv tuaj mus hlais cov qos, xws li tej cov qos ntawm no yog, kuv tuaj mus hlais cov qos pub npua no ces kuv tuaj txug ntawm no no ces kuv xaav qha ib tug tshuaj uas cov uas noj kuab twm hnyuv na. Noj kuab twm hnyuv ces peb yuav tsum siv cov tshuaj zoo li caag li daws. Ib yam li uas tij laug Tsheej Muas nws twb qha hais txug ib tug nam ntxawm tus txiv ntxawm kws nyob rau sab teb chaws Amelikas, ces lawv tas lawv twb tau siv tus tshuaj ntawd ntev ntev lug lawm. Ces ua li lawv hais 12 leeg nyiaj no yog thaum mus kawm mas 12 leeg nyiaj. Tab sis kuv, raws li kuv paub mas tus no na, tus tshuaj no na, ces mej mus nrhav cov mog li no, nrhav cov mog li no na, ces xws li tij laug Tsheej Muas hais txug muab ntshaav tshis coj lug cawm ntawd ces tej zaum yog ib qho zoo thiab vim tshis no yog tshuaj kuab twm hnyuv ntawd ces nws tsis tuag yom. Ces yog mej txav cov ntawd los kuj zoo na. Yog nyob, yog mej ua neeg txom nyem tsis muaj tus tshis ces, hab yog tas tshib tsam mej nyob ntawd tsis muaj tshis ces mej mus nrhav cov no. Cov no mas peb hu loj kov na yom. Peb Hmoob no ces peb hu loj kov hab lwj kov. Ces mej mus nrhav cov ntsuag kws mog li tus no. Thaum mej nrhav tau lawm ces mej coj lug tsoo na. Kuv tsoo ntawm no kuv sim saib yog. Mej muab coj lug tsoo na, npuaj. Muaj mog mog no, muaj mog mog no na. Ces cov noj yuav tshuaj kuab twm hnyuv ces mej tsu yuav kua no, mej muab ib tais dej coj lug laub tias mej tsu yuav kua no. Tsu yuav kua no rau nws haus na. Tsu yuav kua no coj lug txhaus rau nws. Txawm yog tus uas nws twb ua tsis taug pa na, zoo li uas nws twb hais tsis taug lus lawm, qhov muag daj tag tsis pum kev lawm, tsoo cov no muab yuav kua no coj lug txhaus. Yam no yog yam tshuaj thib ib kws kuv paub, mas yam no kuv tau siv dua na. Kuv yeej tau paab na, nyob dhau lug no ces kuv yuav ob tug puj no yog ob tug, Mas tsis yog tias ib zaug yuav ob tug na, tab sis mas muaj nam hlub nam yau no mas, nam hlub no mas nws yog ib tug uas tsim txom kuv kawg nkaus li, mas mus noj tshuaj ntau zaug, mas kuv tau sawv tus no coj lus cawm, mas thaum kawg nws thaj muab kuv nrauj tag nws khiav mus rau ntau qhov tag ces nws tam sim no mus nyob rau Suav teb lawm, khiav mus rau Suav teb lawm. Ces kuv tau siv cov no cawm nws na, muaj ib zaug mas nws noj mas nws txhob txwm los noj lus tim kuv no mas kuv tsis quav ntsej lawm, tab sis nws pum kuv muab cov no lawm na, nws pum kuv muab cov no lawm zaum ntawd mas nws kuj yuav tuag thiab. Mas kuv tsis quav ntsej lawm vim rau qhov nws noj ntau zaug lus tim kuv los sis ntau zaug li ntawd rau kuv lawm, ces kuv twb cawm ntau zaug lawm, ces kuv tsis quav ntsej lawm na. Thaum kuv tsis quav ntsej lawm ces nws pum tau tas kuv muab cov lauj kaub no na, cov ntsuag lauj kaub no na, kuv muab coj lus tsoo li no, coj lus ua ib tais dej, kuv muab coj rau rau kuv tsu tsu yuav kua no, ces kuv tsoo ob peb co, tsoo nyeem nyeem ib co coj lus rau nws haus tag ces nws ho mus kaj kaj tuaj ces nws tseem cia li mus ua cov no haus, pab tau nws na. Ces peb cov Hmoob uas nyob yav nyaj sab ces peb ib txha pauj cov lauj kaub na, ces peb kheev cog ntawm tej ntsis lag lauj, mus rau ntawm tej uas kaum laj kaum teb ntawm tej qhov pob es ti ti kaum laj kaum teb na, es peb mus txav coj mus txhu xwb ces nws yeej caj lawm. No ces cov no no ces leej twg paub hab nyob cheeb tsam twg kheev muaj cov neeg noj tshuaj no ces nyob no ces cov mej cog tom tej kaum laj kaum teb thaum twg peb cov txiv tsev tsis nyob tsev lawm tshuav cov nam tsev xwb es tej tub tej ntxhais noj tshuaj ces noj tej lub sij hawm cov txiv tsev tsis nyob tsev, peb pheej yuav npaj mus rau hoo maum xwb, hoo maum ces yeej zoo thiab los mas tab sis yuav yog nyob ti mus txug ces puab txhuav, puab txhuav kom ntuav thiab kom huv yus lub cev no huv es kom thiaj li pab tau. Ces cov no ces tsis taag na, tab sis mas kuv hais no, yog leej twg noj tshuaj los es yog haus cawv lawm mas kuv tsis paub tas cov no puas yuav pab tau. Tab sis yog noj tshuaj tsis tau haus cawv mas cov no pab tau na, yog noj tshuaj haus cawv mus rau hauv lawm ces yuav yog nyob ti hoo maum los sis tsev tshuaj es mus puab txhuav lawm, puab txhuav tag no ces yog zoo no ces muab cov no rov qab los ua rau nws haus. Yam no yog yam thib ib ntawm kuv paub na. Yam thib ob no yog yam thib ob ces cia kuv saib muaj no ces kuv mam li rov qab tso txuas ntxiv rau peb saib. Yam no yam thib ib na, yam thib ib kws noj tshuaj quab twg hnyuv mas peb muab cov lauj kaub no mas kuv pum tau tas haiv twg twb muaj, yog cheeb tsam twg twb muaj, mas cov no zoo tshuaj heev kawg nkaus na. Mas kuv lug hais tus tshuaj no li no xwb, mej siv li ntawm kuv hais na, siv li kuv hais os, mej ua ib qho dej thiab mej muab tsoo mos mos li ib yam li kuv tsoo no, tsoo li no. Mej muab tsoo li no mej tsu yuav kua, mej tsoo mej tsu yuav kua no, xyaw dej ua ib tais nyeem nyeem rau nws haus, haus taag ces nws qhov muag yuav kaj os, tsu yuav kua na, mas nws qhov muag yeej yuav kaj. Ces tus tshuaj quab twg hnyuv ces kuv yeej paub tas coj mus ua tshuaj no na, tab sis cov neeg tsis txawj siv no ces lawv siv mus noj no ces tuag, tab sis yog peb paub siv no ces peb siv coj lug khu mob khu nkeeg na tus tshuaj quab twg hnyuv na. Ces tus no ces nws kuj tsheej ntau yam tshuaj thiab, nws tsheej cov me nyuam uas mob ntsej raag tej hab na, nws tsheej ho. Tab sis cov ntawd no mas nws tseem uas zoo li peb siv lwm yam tsis tau peb los siv cov no los kuj tau, yog peb siv cov no tsis zoo peb siv kuj yam kuj zoo, tab sis mas yog cov uas noj tshuaj tag tag na siv yam no hab yam kauj hmab xyoo no yog kauj hmab xyoo ces peb ib txha paub peb ib txha kuj tsis tau paub thiab. Peb ib txha paub ib txha kuj tsis paub thiab no yog. Es cia kuv saib muaj no ces kuv mam li ho thaij rau peb saib tas yuav siv yam twg hab. Yog cov noj tshuaj quab twg hnyuv ne, qhov no ces kuv tham los tso tseg no, kuv saib yog tas muaj cov tshuaj hmab xyoo ntawd no ces kuv yuav qha peb tas siv li cas thiab no yog. Mas kom peb paub peb cov Hmoob uas nyob toj sab, peb cov tub cov ntxhais uas pheej noj tshuaj no lawv muaj kev nyuaj sab lawv tsis qha rau peb, los sis peb ua nam ua txiv peb tsis qha peb tej tub tej nyuag ces thaum lawv nyuaj sab ces peb tseem cem lawv, los sis peb tseem hais lus tsis zoo rau lawv thiab ces ua rau lawv chim siab thiab tu siab thiab ces ua rau lawv xav tsis tawm ib qho twg li ces lawv txawm tuag xwb thiaj zoo dua no ces lawv thiaj li yuav mus noj yeeb noj tshuaj na, yuav mus noj tshuaj quab twg hnyuv no yog. Ces ho hais txug tus cov haus tshuaj na, cov haus tshuaj no mas nws tuag thiab tab sis nws tuag phij zog, ces cov ntawd peb coj mus hoo maum tau. Ces kuv tseem tshuav tus tshuaj uas haus tshuaj ntawd yuav nrhav dab tsi cawm thiaj li pab tau no mas qhov no kuv tseem tsis tau kawm tau tus tshuaj no na, kuv tseem tas kuv yuav npaj sab mus kawm tus tshuaj no lug qha rau peb. Mas tus tshuaj uas kuv hais no mas nws zoo tag ib puas yam tsav kws yog koj haus mus rau koj lub nruab nrog cev no na, yog tshuaj lom rau koj lub nruab nrog cev mas nws yuav muaj peev xwm pab tau tag ntuj zug. Tab sis mas tswj tuab tus tshuaj kub hnyiab kws peb coj mus tsuag nroj tua kub kub hnyiab na, Tus ntawd yeej pab tau thiab tab sis mas pab tau los nws tuag yuav tuag txom txom nyem vim rau qhov nws huv lub sab ntsws lwj tag lawm. No ces tus ntawd, tus kws tshuaj lossis tus kws tshuaj kawm ntawd nws hais rau kuv tas, tub na, hais rau koj na, yam haus yam tshuaj twg kuv yeej muaj tus tshuaj pab tau tab sis mas yog hais txog haus tus tshuaj tsuag nroj kub hnyiab no ces tus ntawd ces kuv yuav tsis pab. Kuv pab thiab tab sis mas yuav yog muaj yam tshuaj zoo rov qab los pab rau nws, nws tsis muaj yam tshuaj zoo ces pab tau nws tag los nws maj mam mob huv nruab nrog cev vim huv tej lwj tag na, es nws maj mam lwj hauv tej tuaj ces mam tuag ces tuag txom nyem heev no yog. Ces peb cov yog yuav tuag tag tag no peb tsis txhob haus cov tshuaj hlawv nroj ntawd na, peb tuag nyuaj heev os. Kuv tsuas tham tso tseg no xwb es kom peb leej twg yuav haus tshuaj dab tsi los yeej meem haus, yog mej tsis xav kom mej nam mej txiv pab tau mej tsis haus deb zog tab sis yog mej haus rau lwm hauv tsev mej nam mej txiv hlub mej lossis mej cov tub cov nyuag mej hlub ces mej mus nrhav tus tshuaj no na, tus loj kov no na, coj lus txhaus na, coj lus tsoo kua txhaus na, li kuv hais na. Es kuv mam li saib muaj txuas ntxiv tus ntawm no kuv mam li muab tso rau peb saib txuas ntxiv tus kawm yog tas siv muaj tus no siv ces yuav siv tus twg. Yog cov noj tshuaj kuab tus nyuv no yog feem coob mas peb cov Hmoob uas nyob toj sab mas peb yog kheev noj tshuaj kuab tus nyuv ntau yog. Ces kuv tsuas tham tso tseg no xwb, peb mam li sib ntsib ib plag saib muaj tus tshuaj ntawm no ces kuv mam li coj peb lug saib tus tshuaj ntawd ntxiv. No kuv rov qab tuaj mus yog no ces kuv rov qab tuaj ntsib tsob tshuaj thib ob uas cov uas noj yuav tshuaj kuab tus nyuv es tsob tshuaj thib ob kws yuav coj lug daws na. Ces peb hnub no ces kuv kuj hloov hloov thiab hais suab txawv txawv ces ua qhov twg los yeej txawv txawv thiab na. Tsob tshuaj thib ob uas yog noj tshuaj kuab tus nyuv lawm no na, tsob no na, tsob txuas ntxiv no na. Tsob no ces yog tsob peb hu ua hmab soo no yog. Nyob rau txawv teb chaws thiab mej ob peb qho ces kuv tsis paub tas mej hu li cas na. Tsob no peb hu ua hmab soo yog. Tsob no mas hu ua tshuaj hmab soo no yog. Yog cov uas noj tshuaj kuab tus nyuv na, ces yog tsis muaj tus lauj kaub no ces mej ho siv cov kauj hmab soo no coj lug tsoo, yuav cov kauj hmab no na, muab coj lug tsoo. Muab tsoo taag no ces mej muab cov kua coj tsu coj lug kuam na. No mas yog tus tshuaj thib ob, kws cov noj tshuaj kuab tus nyuv na no ntag. Muab cov kauj hmab no coj lug tsoo. Ho yog muaj tus lauj kaub los sis li kaub ntawd no ces siv tus ntawd, nws tsis tas siv tus no. Yog tas tsis muaj tus ntawd no ces nrhav cov kauj hmab no coj lug tsoo, tsu cov kua ua rau haus na. Tsoo cov no es muab tso rau hauv cov dej ces koj muab tsoo, tsoo ntswj tsoo ntswj cov kua rau haus, ces nws yuav paab tau na. Ces cov no yog cov tshuaj daws, daws cov uas noj cov tshuaj kuab tus nyuv no yom. Ces peb txha peb tsis paub ces peb nyob pem toj roob ces peb tsis paub ces yog peb tseem phaaj phaaj peb tus neeg mus txug puag hoo maum los sis mus rau tej tsev tshuaj tsev kho mob ces mus txug nraag ces tej zaum twb tsis tau lawm, mus txug ntaag kev lawm tej zaum twb taag sim neej lawm yom. Ces mej mus nrhav cov no hab cov lauj kaub na, cov lauj kaub hab cov hmab soo no yom. Tej zaum peb yeej paub zoo zoo lawm na, hmab soo no ces cov nplooj ces nws yeej zoo li no. Me hab nyuj kuj nyam noj kawg, yog peb cov yug luav yug yaj hom tej mas txav cov nplooj coj pub. Yog peb cov nyob pem tej haav zoov haav tsuag ces peb nyob pem yaj sab ces peb mus txav cov no coj lug ua hlua khi tawg los khi nyuj tej los kuj ruaj, khi nyuj khi twm los kuj ruaj na. Ces cov no yog cov thib ob cov tshuaj uas lug daws tshuaj na, cov no mas yeej yog ib hom tshuaj zoo thiab. Muaj ib yaam mas kuv tsis tau siv dua mas yaam ntawd kuv tsis tau qha rau mej, vim yaam ntawd kuv tsis tau siv dua, kuv paub lawm tab sis kuv tsis tau siv dua, tab sis cov no kuv siv dua na, nws yeej zoo tag tag li na cov no hab cov lauj kaub na. Es kuv tsuas lug tham tso tseg no rau mej xwb. Yog leej twg pum tau tas yog nyob rau cheeb tsam twg kheev muaj cov neeg ntawd mej paab cia xem mus rau lawv thiab, qha rau lawv thiab, es kom paab tau cov neeg uas li ntawd nyob tsam thaum uas ntsib ti tes ti taw ces tshuav cov nam tsev, cov me nyuag nyob tsev xwb, cov txiv tsev tsis nyob tsev ces thaum ntawd yuav ua tsis tau caag. Yog thaum mej cia xem mus rau sawv daws pum ces tas ub, hnov tas tus phooj ywg no na nws qha txug yaam tshuaj no peb muab coj lug sim saib puas paab tau. Tab sis mas tus no mas yog tus hum mas nws yeej hum, tab sis yog tus uas lauj kaub mas nws yeej 100 feem pua ne, raws li kuv tau sim dhau lug yeej 100 feem pua thiab. Tus no los kuj 100 feem pua thiab na. Ces kuv tsuas muab lug tso tseg no xwb es yog leej twg muaj yaam dab tsi los kuj qha rau peb cov Hmoob uas nyob toj sab ne, peb cov Hmoob nyob toj sab cov tub cov ntxhais uas sib hlub tsis sib tau los sis muaj teeb meem es tseem yuav lug noj yeeb noj tshuaj tuag na, es peb noj tej tshuaj kuab tus nyuv tuag ces peb tsum siv cov tshuaj li no coj lug paab na. Mej saib na cov nplooj mas nws yeej ua peb daim li no ces peb cov Hmoob peb yeej paub hmab soo na. Kuv tsuas tham tso tseg no xwb, ua tsaug na.